Аԥсны жәлар ракзаара афорум аизара ду ашҟа иааит аделегатцәа, иара убасгьы дара адгылара рзыҟазҵо ауааԥсыра. Аделегатцәа алацәажәон зҵаарак. Аԥсны ахадарахьы акандидат, аҳәынҭқарра уажәтәи ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩыс Аслан Барцыци ркандидатурақәа адгылара рыҭаразы. Аизара ду аделегатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны ахадарахьы акандидат, аҳәынҭқарра уажәтәи ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара инарҭбаан далацәажәеит хәышықәса ирылагӡаны Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи асоциал-економикатәи, абзазаратәи егьырҭ азҵаарақәа шырӡбоз атәы. Имӡеит ауадаҩрақәа шмаҷмызгьы. Убас ишыҟазгьы, ареспублика анапхгара ирылшеит абиуџьет ашьҭыхра. Амҽхак арҭбаауан Аԥсни Урыстәылеи русеицура. Хәышықәса ирылагӡаны Урыстәыла анапхгара рыцхыраарала адипломатиатә политикаҿ иҟаҵаз маҷмызт. Шьамтәыла ареспублика иазханаҵеит Аԥсны ахьыԥшымра. Рауль Ҳаџьымба убасгьы дрылацәажәеит уажәтәи алхрақәа раан аҳәынҭқарра ахадарахьы даннеи приоритетқәас иаликаауа ртәы. Иалыскаарц сҭахуп ҳаԥхьа ишьҭоу аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи априоритет хадақәа. Актәи, иреиӷьу аекспертцәа адыԥхьалан, аус адаҳулароуп Аԥсны аекономика адиверсификациа апроблема. Аҩбатәи, иахәҭоу афинанстә хыҵхырҭақәа ԥшааны, шьаҭанкыла иԥсаххароуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи егьырҭ амчратә усбарҭақәеи рыструктурақәа. Ахԥатәи, иазгәаҭахароуп акриминал аҿагылара иазку ашьаҿақәа ркомплекс ҷыда. Аԥшьбатәи, анапхгарратә система арҿыцра хықәкыс иҟаҵаны, аиҳабыра реилазаараҿы имҩаԥгахароуп ахаҭабзиаратә кадртә еиҭакрақәа, иқәгылоу аусӡбатә хадақәа ҳасаб рзуны. Ахәбатәи, ирџьбарахароуп акоррупциа аҿагылара иазку азакәанԥҵәаратә система. Афбатәи, хымԥада инагӡатәуп аус адулара, насгьы адкылара апарламент аҟны ишьҭоу аҳәынҭқарратә маҵзура азын азакәан апроект. Абжьбатәи, аус адуланы ишьақәырӷәӷәахароуп атәыла адемографиатә шәарҭадара аҳәынҭқарратә программа. Аабатәи, иалыршахароуп аҳәынҭқарратә ҭынчратә реформа. Ажәбатәи, арепатриациа аминистрра аус аднаулароуп аекономика ҵаҵӷәы змоу аҳәынҭқарратә программа ҷыда. 10-тәи, иҟоу азакәан инақәыршәаны, аларҵәара напы аркхароуп аҳәынҭқарратә бызшәазы апрограмма, уи иақәнаго афинанстә хыҵхырҭақәа азыԥшааны. 11-тәи, шьаҭанкыла иԥсаххароуп аԥсуа школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы аҳәынҭқарратә бызшәала амаҭәарқәа рызнагашьа асистема. Аус адулатәуп ашколтә реформа алзыршо апрограмма ҿыц. 12-тәи, рымҽхак ырҭбаахароуп аԥсуа-абаза-адыга еизыҟазаашьақәа. Аиҳабыра иаздырхиароуп, иагьышьақәдырӷәӷәароуп аҿартә политикатәи, аспорт рымҽхак арҭбааразын апрограмма ҷыда. Иазгәаҭахароуп аԥсуа қыҭа аиқәырхара иазку аусқәа рымҩаԥгара. Уаанӡа ишысҳәахьоу еиԥш, сара сзын имариамызт ҩынтәны аҳәынҭқарра ахада имаҵурахьы анеира ахықәыргылара. Избанзар, зегь реиҳа сгәы змырҭынчуа зҵаароуп. Исылшо, исылымшо кардиналла иӡбатәу асоциалтә бзазаратәи астратегиатә проблемақәа дуқәа рыӡбара. Аха аамҭеи схазы иҟасҵаз анализи исымоу акыр шықәсалатәи анапхгаратә ԥышәеи исыҵарҳәоит сызҵаара хада аҭак: исылшоит. Сара сагьақәгәыӷуеит шәара исышәҭо адгылара агәрагара. Сгәы иаанагоит, шәареи ҳареи ҳазну амҩа ҳанысып ҳәа хьӡы-ԥшала. Жәлар ракзаара афорум аделегатцәа есҽакны Аԥсны ахадарахьы акандидат Рауль Ҳаџьымба игәрагаҩцәа шьақәдырӷәӷәеит. Иқәгыланы ицәажәоз аизара ду аделегатцәа инаҵшьны иазгәарҭон Рауль Ҳаџьымба сынтәа аҳәынҭқарра ахадарахьы даннеи, дызлагаз иусқәа рынагӡара шилшо, ирҳәон аполитикатәи, анапхгараҭаратәи, адипломатиатәи ԥышәа шимоу. Важно не поддаваться упрощённым представлениям, принимая решения на основе простых симпатий, родственных отношений или просто антипатий, не впадать в иллюзии, а руководствоваться здравым смыслом, оценивая претендентов по главным критериям. В первую очередь, это, конечно, политический и управленческий опыт деятельности и умение сохранять стойкость перед лицом жизненных и социальных потрясений. Рауль Жункович здесь безусловный лидер. за его плечами огромный позитивный опыт государственной службы. Ему точно можно доверить дальнейшее развитие традиций государственности современной Абхазии. Отдельно хочу подчеркнуть сложившийся годами, не в одночасье, высокий уровень отношений Рауля Джумковича с руководством нашего стратегического партнёра Российской Федерации. Доверительные отношения между руководителями наших стран — ключевой фактор для нас. Всё это время Рауль Джумкович был рядом со своим народом. Будучи премьер-министром, находясь в должности вице-президента, лидера оппозиции, депутата парламента, наконец, руководителя страны, он ни разу не изменил жизненному кредо: «Личное не ставь выше общественного». Кандидату в президенты Республики Абхазия Раулю Хаджимба и кандидату в вице-президенты Республики Абхазия Аслану Барциц я говорю «да». Начатые дела, которые, некоторые из них не закончены, некоторые из них находятся в стадии работы, нельзя в этот период менять резко курс. И считаю, что у нынешней команды есть политическая воля довести начатое до конца, и мы выражаем им нашу солидарность в этом. Аԥсны Жәлар ракзаара афорум аделегатцәа зегьы еицҿакны аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатс Рауль Ҳаџьымбеи аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩс Аслан Барцыци ркандидатурақәа ирықәшаҳаҭхеит. Ԥхьаҟа иӡбатәу апроблемақәа рактуалреи рымҽхаки ҳасаб рзуны, иахьатәи Аԥсны Ахада ҳтәыла ахьыԥшымра аиқәырхараҿы илшамҭақәа азгәаҭаны, апартиа Аԥсны Жәлар ракзаара афорум иақәнаҵоит. Адгылара аҭазааит аԥшьгаратә гәыԥ Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь зыхьӡ цәырнагаз Ҳаџьымба Рауль Џьумка-иԥа икандидатура. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.